upacara bendera. Win, Win. Wah. Oh, ada kal berangkat pesawatné. Tumbén polih ngayah tiang, pang lu ngayah niki, akhirné mangkin polih ngaturang ngayah, dua kali absén, mangkin tuh Betara polih tiang ngayah tuh. Luar biasa nih di Galungan. Wah, niki acara pemilu, Pak, Galungan man. Kuningan, wah, Waisak, jeg matumpuk-tumpuk hari raya di Bali. Jeg terus matumpuk. Nyepi ketemu Saraswati, Banyu Pinaruh ketemu Ngemak Geni, Purnama Kedasa ketemu Tumpek Landep, Pagerwesi ketemu hari Rabu, numpuk terus. Luar biasa nih, tuh. Raga-raga di Bali, jeg napi-napi yén batumpukan, jeg pasti nadi. Asal bo hari raya numpuk, nadi. Ngotonan ketemu Purnama, otonan nadi. I Mémé ngajak I Bapa batumpuk, nadi pasti. Makanya, mangkin yang penting iraga niki di Bali tetep selamat, tetep ajeg, tetep lestari, ngamong budaya, agama, seni dan budaya niki, tapi malih di wewidangan Batuan. Batuan niki nak gumi paling tenget, Pura Dalem kan telu lah. Jeg seken-seken dalem. Wih, luar biasa. Tiang serba ngayah mriki bingung, Pura Dalem ané cénan niki. Tuh, di tengah hutan, alas arum. Ada Dalem Puri, niki dalem luar biasa, suka luih. Dalem paling sejahtera. Malah restoran. Jeg hebat gumi Batuan, jeg mula ngelah restoran kok. Gong, Bali Gong badué. Nah, nyanyi nya sing ngelah gitu ya, Bali Gong. Makanya iraga niki harus berbangga hidup di Bali mangkin. Napi malih iraga di Bali niki diberikan agama Hindu yang betul-betul mengilhami sebuah kehidupan masyarakat sosial dan budaya. Pang sing iraga bengong ngajak agama nak lén. Nak di Bali niki nak demen milu-milu kadang-kadang. Ada aliran kéné teka, wéh, sok-sok kaya modél. Makanya mangkin liu nak sama agama wadah banten, sok. Jani jamané jaman Kali Yuga liu nak ngiring, padahal miring sebenarnya. Nak beda tipis antara ngiring ajak miring gitu. Ia nak ngiring lurus majalan, ia nak miring seng. Orang ketemu ngajak Ida Betara. Oh, yén pidan nak tua nika, pidan nika dua-dua kéngkén nawang Betara tapi sing dan ngorta. Jani sing nawang Betara, ngorta sai. Mara ngipi, orang ketemu jak Betara. Pidan anaké nepuk Betara, jani Betara nepuk. Pidan nawang Betara, jani Betara nawang. Éwah, balik kuminé. Nak tua cara nak bajang. Ané tua-tua rajin ke salon, ané bajang cuek. Box putih selemin jani. Ané selem putihin. Yang mula dadong 80 umurné, jeg pang telu minggu ke salon. Pegawai salonné stres. Mayasin kéweh. Betelah becok tuh. Dempul di dong beneh, boleh ke salon masang apa, masang pupur, asal pasangin pupur alus kejep, injek mapiuhan bungut. Kéngkén bungut sujénan tuh. Masang lipstik beduran bungut beténang. Boleh stres tapi gaul. Zaman jani serba terbalik, api terbalik. Buron ajak keluar, jelema musuhang. Angkel cicing, sangkala panakné lebar. Zaman jani, Tumpek Kandang cicing ngudeng panak melalu. Cicing mati man ucapan bela sungkawa, amor ring acintya doggy. Pisagané mati, karma pala nak jalan. Jeg sada tuh, bakal jeg kéweh aja tanggung jani mau balik, mau balik makin. Yén pidan nak ngubuh cicing di natahé ngoyong, pang ada nyaga umahé, pang aman umahé, jani lén cicingé di kamar. Ané ngubuh di natah. Nyaga Usaha cicingé pang sing ilang. Uli tiang héran, jak gumi jani sampun ngambil dané, sampun nyingakin di média-média, di surat kabar, di TV-TV, liu cicing Baliné baanga portas pang nyak bangka. Padahal cicing Bali ni kedua jani misané ngaba cicing sing pragat. Cicing ané batisné bawak to. Batis bawak, bulu gémbrong. Bungut abedik, sisan mua gén dadi bungut. Calingan ngongkong, calingan ngugut, mangkihan bok apa-apa. Di cicing Bali, wih, wih. Iya cicing, wih, wih. Kalau kéweh pidan jelema ngajeng sisané pang cicing. Jadi sisan cicing jelema ngidih. Yén pidan ngajeng nang kéné, ko cicing. Abang doang sopan. Bocot silapi apa batisé? Yén jani lén. Lah, B50 beliang ati tas. B10 beliang pindah. Goréng 20 menit pang kanti tuh. Katos ceresang pindangé. Tuh, tuh majak keluarga, kéngkén sing minggu ngamah pindang, amat katos ni ceresang tuh. Yén jani lén gumi, gumi adané makanya nak orang gumi jani nak serba terbalik, mabading 180 derajat mabalik. Pidan lagi ke pura, foto sing juari. Jani ngidingang bungut. Rumah tiangé ini. Foto kok kita bilang, "Tuh, tuh, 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 sing, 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 sing." Jadi kan, siapa kok dia ini? Begini, Bun. Yén sing foto, sing bujuh bungut. Lén jak kurnan, kurnan tiangé sing foto bujuh bungut. Tak mula aksesoris pelekadan tuh. Mula abang-abang udah kali ituan, ija bujuh bungut nih. Mula nak kéweh ngajak tuh, jek ngumikang timpal, ngumikang pisaka, jek kuat. Gumi jani, begumi ragané kéto. Pang sing iraga kehilangan bentuk. Napi malih hari raya Galungan jani. Wih, kéweh. Kéweh né kéngkén, ngadanin tuh kéweh. Yén pidan nak hari raya, makanya pang sing iraga di Bali niki kehilangan suksema hari raya. Karena di Bali mula sing ada hari raya, ané ada nika hari suci. Makanya Galungan, Kuningan, misi begenep pemaridan guru, pemacekan agung, lengkap. Makanya pidan nak asal bo mulai reditih, nyaluk dubulan, bo mulai ngeret indria, mulai hari Senin, ané madan pengejukan, ngejuk, ngiket, negul, negul, mengikat, ané madan rasa. Pang sing iku, hari Selasa penampahan tampah, tuh apa kena céléng tampah, céléng sifat malas. Ané males tuh pematian. Pang dadi rajin, suba suda mara nanjepang penjor, sibul menang. Asal suud nampah céléng, tanjepang penjoré menang. Bin mané Galungan, bin puané mara happy-happy, memanis-manisan, makanya ngadan manis Galungan. Jadi lén, hari Minggu nanjepang penjor. Hari Senin ngejuk langsung nampah, Selasa memunyah, Galungan memules. Jadi siapa nih jadi? Makanya iraga niki di Bali pang sing cara di India, kadang-kadang iraga bengong dengan agama di India. Iraga pusat di India. Kéwala iraga sing dadi meniru blak-blakan. Jadi muliu nah aluh-aluhan gitu. Mecaru nang anggon siap, jadi gambaran siap kayaknya. Gambaran siap nang omong bunuh dilarang. Ditu tuh, lah mana ke Bali. Ini kira-kira diskusi ya peteng kalawan. Kira-kira ngamah tal rumah. Banyak ada di India nggak bisa di India. Wah, lén jadi Bali membunuh perlu iraga menaikkan derajat. Iraga pang ngilu menék gitu. Ini wah, wah, ini wah, wah, kamu tuh, wah, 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 wah. Makanya iraga di India pidan ada Galungan India hilang, jadi iraga merayakan Depawali. Bingung reramané, ada sing masuk deh, nak Depawali, Pak. Apa tuh? Sing tahu. Mani hari raya raga bisa gitu, karena jadi mau bergeser. Tumpek Landep montor motor. Motor negeri itu motor lengkap misi beguling. Jelemané natap taluh bungkul. Diaget-agetan pan siap atebih. Montor bantené tumpeng pitu, jelemané tumpeng lima. Padahal iraga harus natap. Nah, Bali ini kan stres-stres sebenarnya, tapi hebat. Tumpek Pangarah, bubuh gaé. Aduk, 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 colék kayuné, kaki-kaki, sama pangarah, bin selem Galungan, mabuah apa nget, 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 ngorta aja kayuné masaut sih. Itu hebat nak Bali. Makanya iraga niki bengong, harus berbanggalah iraga hidup di Bali, ngelah agama Hindu yang begitu fleksibel. Nah, agama Hindu kan aluh-aluh. Nah, mangkin apa kéweh orang agama Hindu aluh-aluh, karena jelemané jadi berpikir ruwet, cara nyaman jangé tompel iki mula jelema otakné ruwet. Ngejang bungut sing bisa, di sisi ngejang iki. Coba pikir, Mas Soleh dong. Iya nih, rapat, rapat. Ada pertemuan. Pertemuan. Nah, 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 nah. Kalau ada pertemuan, nah, ada pertemuan. Nah, itu ada rumah-rumah. Ada aku juga konsentrasi mikir kali satu langkah persiapannya sehingga diberikan kebebasan. Asik, nah, sehingga ada kira-kira ada yang ada dibicarakan misalnya. Kalau wanen-wanen sana cerita nih. Pel, ada, Pak? Ih. Oh, bisa nih. Oh, kalau kéné kan ada apa balik ci bungut cai. Oh, pang saja mendadak, mendadak, mendadak. Gitu semangat. Woi. Celanané kelih. Wah. Nih, es krimnya aman. Yuk, bangun yuk. Ke bumi Batuan, tongos kostum ini cuma pakai wék bangké. Dia yang goyang celana sejak sampai mah. Lah kadi tu pakai kéné selalu. Pak. Aduh. Celana wék, bungut wék. Daripada nas karo sikat kloset. Timbang paku pipit mau keritingan. Nah, mula uling bidan ini nanti yang kena jinjang anti ini. Oh, kanti ulung di tiang baru anti. Oh, di sini sing anti ini. Hebat. Rekele dek Karyano. Iya. Ya, apa aja. Ya. Ya. Pesu kuliah nah ibu. Camone mara pesu, calo-calonarang kali. Maksud sini? Bener calo-calonarang. Oh. Teng tong teng tong. Pesawat Indonesia telah mendarat. Teguh saja. Teguh tinggal pada ci cara jumah, ci cara TBS. Ini nak bingo, hebat tuh warung ini lagi. Warungnya rame pemain sepak bola luar negeri. Inter, Inter. Interpal. Dagang Bang Man, mau balik Bang Man. Tuh beli di jalan menek bus itu sih ngerti ini. Bisa dia lakar anu mandi. Aja sih di warung tuh bisi lampu neon sih. Hah? Neon lampu. Maksud sih nggih? Sing tuh neon lampu. Kadang si jumah sih serongkeng. Ini neon ya, gumi sugih. Oh, sing tawang si gumi batuan, pura dalem telu, nah sugih tuh. Rumah di pura dalem besik tuh ben mekarang. Bangko di tanem, ada di bagian gulung di sini. Tinggal di Bali kita di ko. Hebat ini dong Haji, pura dalem paling sugih. Ini restoran ngelah, baligo ngelah. Gumi sing maspal ini. Tadi ya? Batuan. Tuh, ini gumi batuan daripada gumi ini penyakit. Apa? Kerambitan. Apa kerambitan? Kerambit itu bungut berung tuh, kerambitan. Apa? Bungut berung. Berarti ci cocok yang itu. Iya. Kan berung bungut. Ini gede, bungut ini cacak lah di sini. Yang gamel tungkak ini. Gua mati itu hidupnya. Iya. Dolar. Ya, dolar tuh. Sing tepuk, Ji. Karena cara nyemuang udang gitu ya lagi. Mungkin sing nang berselam yang bidang. Eh, dolar, dolar. Keselam abang-abang, kawan ini. Jangan takut. Kita orang hitam-hitam bersyukur. Jadi syukur. Tidak cepat kotor. Iya, kan dia paling sombong, iya paling sombong lagi mau. Dia kita bawa selam tato, iya mau. Ketawa sih, nah, nu sih tato. Tato. Ini bedot tato, pamor itu leyan. Tato masih menang, tapi lu bohong dia, cacak kan sih. Tapi juga saya ngomong. Sing sebenarnya dia nak putih. Pas matato tuh mau muai ngecop tato. Ngamin makanya onyo. Mani kira caranya baju tato. Ngilem, tapi hebat, ya. Ini generasi, ini yo generasi bo kesekian ya, jadi bo monem lahirnya generasi ini. Tidak nu cenik-cenik nih, jadi bo kele-kele. Jadi macam-macam hebat-hebat nih. Woi, mewakili Bleganjur, coy. Siapa namanya tidak bagi Bleganjur deh? Ini Bleganjur nih kan dia. Dong, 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 dah, jengklek, jengklek. Ulung, ulung, nah, boy. Tadi ulung. Sing jengklek. Wah, bos. Ini bunyi jengklek dong. Jengklek, jengklek. Deng, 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 deng. Bujir. Itu dianya. Wih, ya tabanan lén. Mending beli ke tabanan mana? Itu lomba Bleganjur. Wih, luwung ini bagiannya. Sik sampai ya, wo. Saya, saya kenal udah sih kan. Ini baju baju, wo. Pada boji. Plak. Plak. Deng, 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 deng. Ini lu, woi. Ada si ada sama muda kan, Ji? Berada apa tadi? Ke Badung. Badung. Iya, dah, itu ya. Badung. Padak. Badung. Dak, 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 dak. Oh, jelek loh. Badung. Padak. Do. Dak. Do. Dak. Do, ketak, kadung, kadung. Jeng, jeng, jeng. Jeng, jeng. Jerek, jeng. Beceleng goreng. Halo. Yang dini 30 ada penampil kéné mata juri, unian penabuh semangat di sini tuh lima penampil. Adi bisa gitu juri. Iya, mata juri. Ah. Apa judul Bleganjur sih? Iya, iya, ini Gianyar, sing Windu Saro, Bimo Krodo. Oh, bener, ruwet gambar. Mesti kan? Cincang alo judulnya. Apa? Ngangget don bingit. Jeng, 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 jeng. Pikirin mah goreng. Coba aja don bingit, jeng, jeng, cakep, cakep. Ya, don bingit. Nah, judulnya menentukan, tapi cang bangga ya, ya, ya. Yé, Gianyar ini memang hebat, coy. Bareng ulang tahun kota, apa tahu lagi? Oh. Berbagai kesenian dihadirkan, kekayaan ane madan seni, ane madan ramé tuh. Ramé. Oh, bijil sirut sami apa bersih tuh. Pengumuman anak orang baju kotak-kotak, silakan dicari di meja dewan juri. Pengumuman kedua, anak kecil 12 tahun atas nama Adi, dija ngalih fragmen gitu. Aku jam ketabanan cepok. Nek, au. Lo yang miskomunikasi. Tiap tahun ulang tahun sih gitu. Jadi tiap tahun lagi. Pidan gitu. Oh, aku pesur. Teka beli gendén. Assalamualaikum. Bang. Nah, bumi seni kok tawang gitu. Seni lo. Luwung, wong kalau kéné nak rajin mul di, kalau di Batuan nih, belajar menggambar, ini kesenian apa kali sing ada nih? Gambuh ada, wayang wong. Kamu ada nih. Semambo. Tawang kita wajib kok sih. Gabluk, gabluk, gabluk. Tawang iki. Gedé, masih gitu. Milu ku gedé, bé. Loh, gedé, gedé sih, gedé mana? Aja nih dini banyak kesenian. Nih gara gambar nih, kawan ini, nih ada Semar Beguling, saya pitau. Oh, biasa cang bikin galungan ada gulingan. Semar Begulingan. Maksudnya? Ada angklung, ada Semar Begulingan, ada Semaran Danau, ada gong kebyar, ada angklung, ci cuma okong nih sih. Gabluk, gabluk, gabluk. Boleh pada tinggal goblok, goblok. Ampunang sareng kedék kénten, ampun. Iya, awak sih, ini kan di jero mangku nih. Guru Drona. Apa yang kau lakukan di sana? Jangan kau tertawa. Kalau kau tertawa terus. Jangan begitu, Kepok. Ini tidak baik, ya. Itu kuning. Ada ini tidak baik. Aja nih, kéné nah kekayaan ini ada di Batuan, ya. Gambuh magenep. Jani ragoné harus ning mlajin menang kesenian. Pasti pidan man melaib kéné sakoné. Ini melaib nih. Laib parik apa. Pasti kéné sako. Tahun kuda wantilan nih. Do, ci macam-macam nih, ada wantilan Nusantara. Maksudnya? Dari Kabang sampai Merauke. Ke WC tengah jadi. Ingat, ingat. Isi aksara suci. Apa? Mang. Mang. Mangsin. Terima. Kunci kéweh. Udah, WC kunci. Lo WC paling bares. Iya. Dari selang. Selang. Selang sih. Jadi maju-maju WC sih, WC. Jauh, jauh, Pak. Jauh dia, dia bebas naik kau, kau mau kau. Iya, jadi gedé sih bunyi di batu masih. Jauh, jauh, Pak. Tau lo tenyar kau tuh, kau kete no mama mana contohnya, apa itu? Jauh, siapa, main? Jauh, siapa? Jauh, dari pas naik. Ini ya, bukan ini kayak gedé. Ini gedé, gedé. Kadang-kadang nang ngalih kostum sut sampai aja, tahu ada apa. Ini selalu di. Jual baju. Tahu sampai lau. Sampai pun lau. Lakau. Lakau. Adi jo di laku dah lau. Oh, tawang. Gumi seni kada jejel jumin ki. Oh, sadau. Oh iya, seni gumi ini udah cang orang main. Kenapa jale main tawang ki? Tawang di sing lagai di tabaran. Nyiti orang ijal tabaran tretno gitu. Oh, tawang ki. Dini gumi liu nang ini nak kok kalau kucing kepus ungsat kan kali pergi tau dini. Kuliah sugih aja apa lah aja. Kayang nih dolar ngupah ci. Kemudian kayang mutihin kulit. Oke, wai, hidup gue kanggo. Ah, tabah kan mati. Betawa aja ci jelek mah. Nah, jok ijo kan ya menjiket. Yang jigir nih. Oh, nilang. Kulitnya selam tuh bojok. Sing jaket tuh. Iya, iya, meling iki. Ini sahabat. Sorry, sorry lah. Sahabat. Siapa yang menghinamu, dialah kawan. Si mulai dia cicing. Terima kasih, Kulo. Cicing aja Kulo ini nang motor kan? Apa sing nawaji? Angkane jangan demen nebuk ni, boleh ye cerik, kanti jani bekelih, nu inya kelestarikan seni. Pidan dolanan. Dolanan. Pidan. jani suba bisa ngeliak. Sing ngeliak, nak gumi, ada anak kita tuh lagi. Gedé gumi, menjadi ngeliak, cara munyi, gimana cicing, mapayan, lemo belalu. Nah, kalau nak gumi, menjadi cecirian gumi, bertahilang. Maksudnya? Ya, pidan ada munyi celepuk, atau tanah, ada nak beling. Maksudnya? Ah, kalau pidan kéné celepuk, puk, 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 kéné kok bisa kok. Nyén beling nih ya. Pasti ada nak beling ya. Paling tidak yang sing beling nak makecaan. Apa tuh? U, I, K, I, U. Yén jumajane sing makecaan. Apa dah? Makoplingan. Apa kopling? Kayak apa motor wani misi kopling tuh? Baik, ya. Asukan gigi gas. Minyak kopling. Makopling kan? Ah. Apa tuh kan? Ciri nak beling. Nah, beling kedua, ketiga, atau keempat. Jadi kedua, ketiga, keempat. Itu munyi. Ini beling pertama. Kelet, puk. Kelet, puk. Ini paling alihan. Sing tepuk. Kalau ada alih celepuk, yang pidan ada guak ngindang bedua ngap to ciri ada nak mati. Jumajane sing. Jadi kan? Ya nganti guak memunyi berarti ciri nak ngalih paman atau bibik. Kan bisa gitu? Wak. Wak. Ada wak, beling ya wak ya. Wak. Dija wak. Ah, kalau pidan guak ngindang dua to ciri ada nak mati. Ah, kalau yang pidan orang dicerita-cerita, belengongan ada Prabu Lasem sandal ke guak. Entah gedé to ciri kan kekalah. Yén jani sing ada guak nyander no. Jadi kira? Di GBK bis nyander. Blong. Keleng to, ada guak sing ada. Dan ciri nak mati, bejang. Cek bo mulai berkurang. Ya, jejak pidan ya. Ya, cek-cek munyi pidan tergantung munyi nih. Maksudnya? Makanya cek-cek ada munyi besik, ada munyi. Iya, iya, dadong aja gini. Ini udah dong, ya. Sugra, Sang Hyang Aji Saraswati. Dong awak gitu. Ih, tadi gitu nih. Dia munyi cek-ceknya dingang malu. Oh, yén bener, ya, Mas? Yén kajek angin cek munyi raos patut, yén kelod kauh bobok. Oke, oke, ya. Banyak patut raosnya kisidang. Aja kajek angin wadin kresek. Biar saya munyi. Bangku. Makanya bener, cek, ya, Mas? Bener. Lain artinya. Yén ada cek-cek munyi cepok kan. Dah apa dong? Sing cocok. Sing cocok. Cuma kayaknya mah. Oh, sing cocok. Sing cocok. Aku pin anak mau mitra zaman jani itu. Ingat. Dan zaman pidan mau mitra kan cek-cek aman kodo. Oh. Oh, ya kayak itu gitu sebenarnya tuh. Oh, gitu. Oh, makanya. Ya, jadi nah, mau apa ya? Mau apa jadi apa? Ting ting di dia. Kenyem-kenyem yang bidan terus batu jemaah. Jemaah ada kita lihat gitu. Iya. Oh, tawang aja tuh. Apa? Step. Imut sih. Bilang gitu. Bisa ke burung ini kok jalan. Bukan ya. Ini jalan bejok ini benar. Saya kan dia mitra aja gitu, Bu. Penjalan aja gitu. Cicing ngentut, Ci. Mulut bangsat. Lu si zaman si mitra, jadi maju. Mitra apa, mantap. Lu kok dari mitra sugih? Mitra apa? Sing wantut. Dia bilang gitu. Ya, itu makanya bawa kalau mitra ke kamarnya, gitu. Oh, kamarnya. Gua di kamarnya dengan tanah aku. Apa? Tuke. Ayo, tuke. Kalau tuke nengok, oleh di, pasti tuke dulu nengok. Ah, di dhuwur. Karena yang ngintip apa kayak beten. Oh, gitu? Milu metakon. Ingat. DPD. DPD. Bako. Iya, iya. Bako. Poke. Poke. Sing banget di pragat kayaknya. Men? Mulai beduke. Oke. Buka pintu kamar, pasti dongkang ajak katak di muka pintu. Oh, canggih, dong, ah. Muka pintu kuning. Ini gua dongkang. Dongkang, katak tuh ini. Oh, udah, kok katak dari dongkang nih? Kan kemudian tuh. Iya, metakon. Metakon ini? Bang Kuda, Mang. Ini cara nih. Bahasa Indonesia, Mang. Apa orang? Berapa, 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 berapa? Kamu sahur, katak? Oke. Seperempat, seperempat. Tuh, ciri. Tuh, ciri cecek. Cek. Yang bidang manusia sing nu nganggo di mana jam, ada di mana siap, angkala siap, di mana, tanda-tanda waktu. Yang munyi siap cepok tu tanda jam 1. Ini buku jam 1. Jam 1. Yang ada siap mulai mencandat dan Jam kuda, Dot? Jam 3. Yén jumahné kira, Dot. Jam 4. Ini jam 4. Mememan itu kali. Ci nak serius, ci serius. Bang. Ada. Ada beda kadang-kadang. Ini siap bunyi. Kayaknya kan? Siap suka. Angkala kéto, siap mang petata yang pun siap ramé. Berarti coba jam 6 semeng. Kalau cicing asal pun ramé cicing. Berarti tamiu liu teka. Oh, tamiu teka. Yén nak mati cicing lén munyin. Iya. Krong-krong. Berarti ya mikir nak mati to. Yén suba nak mati lén munyin cicingé. Iya. Bangsat, gimana seger nih, kau? Kambulan nih, ya. Angkala, do cicing mang petata. Cicing. Angkala cara orang ci pada cicing jadi betelah, bang potas, cicing luar teka main. Cicing luar. Cicing Bali orang apa penyakit? Pada cicing Bali itu cicing cerdas. Pada cicing Bali tén sing kija. Tén keluar negeri cicing Bali. Sing. Makanya kepesian sing tén. Jadi bisa orang apa penyakit sing ngerti. Coba, jadi teka cicing luar. Oh. Luung-luung buluné. Buluné luung, gembrong. Oh. Tapi kéto batisné bawah. Batis bawah. Nah, kena bea cukai kan mungkin cek. Mana ya? Yang penting kan kuat ngukur. Ngukur boleh ngongkol, Mas. Sing ngukur. Bungutné apa deh, misi pek-pek ya. Angkala saya kadang nanya ya cicing yang bidang, cicing kan galak-galak. Angkala menan ci ada nemu cicing galak, ada cinya. Nggih. Ngelewat cikang. Wah, nyoh. Dong, lain. Semakin ci melaib, semakin ci ubah, dong. Semakin ci gugut, nyah ci, dong. Dong, nyah. Baru, beli motor. Coba bungsan deh. Coba bungsan. Maju, ci. Kamu kemungut deh. Kamu puas. Kamu puas, alih bungut cicing dia kacung bungut deh. Tuh, kalau pak, kalau di bungut deh, tapi nggak tuh ngintai. Iya. Dia pas pak, ci ngecung. Iya. Bungut ci bungut. Oh, berarti selak bungsan deh. Oh, selak. Cang buat aja nyoba tuh. Main kan? Cang kondangan nugasné di Celuk. Main kan? Itu kondangan mau workshop di Langsung selak bungsan, eh. Oh, mau baju kéné, mau baju kaos, hujannya lah bungsan. Emang iya jangan bungsan? Misi kok sopel ini. Sopel apa? Sabuk kopel. Emang iya jangan bungsan? Paling cang ini cang ini cicing, ada nak liwat sampingnya cewek. Hah? Tuh mau celek cang. Aja aja bungsan, eh. Saya bakat dan bungsan, eh. Emang iya ini? Betene bakat celek. Emang iya? Iya, kok. Iya. Dija ada kéto. Milu jelas. Tuh. Bahaya. Ah, kalau kéto nak bidan, nang ané mana ceciren, jani ngéngkén ci ngalih cicing-cicing, bedah mati anggo, guak bomonyang makragén di pasar burung. Untungné jani pemuda banyak melajin munyin buron ajak bapak-bapak, eh. Maksudnya? Kumpul di anu di Siskamling, di Pompadan, di Balai Banjar, banyak melajin munyin buron, demen, jang. Sambil yang muruk beleganjur. Apa? Tuk, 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 tuk. Tuk, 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 tuk. Munyin buron melajin tuk, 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 Masaut tuk, di balai. Tuk, tuk, tuk. Tua! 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 Nengok uling anu si demo si. Lau! Lau! Bogen doang jang mereh apa? Mereh kan? Ya, ya, ya. Dija jalan mulih, Bro. Aduh, kuwi sing mabuk nih. Makanya kita jani gumi. Gumi. Ada gumi alih-alih kéwala pang inget. Makanya bidan melenan saja, cerik-cerik bidan jak cerik-cerik jani. Inget tengah. Cerik-cerik bidan jani bo tua. Cerik-cerik jani nu cerik. Kadi saut aja. Nah, kamu itu karena cina bungut sih masaut. Ah, kalau gitu, ci jani de jang-jang moto. Yang mana jo? Nya. I sopir mai? Sing mai. Oh, berarti bidan dua, kan? Sing mai, jadi sopir sing mai. Ci bidan mulai sing nyaman mai, jadi berarti ya dua kan, sopir sing milu. Kan gitu nih. Ih. Ini sih orang besu. Ini sih orang besu. Tadi mau besu jadi. Sini orang besu. Saya ada yang dia. Saya ada senau sih udah aja mau besu. Cuma lengan. iban ci. Enggak. Iban ci takonang. Enggak, nak Tony Boy. Maksud ci? Nih. Iya. Cang sing ada magaung, dia aja mau besau. Enggak. Cang sing ada magaung, dia aja mau besau. Masih ada magaung? Sing. Masih ada magaung? Sing. Ya, ada beli sisinya, ini. Iya. Ini yang dulu. Oh, ini. Sini, mana, sini? Wah, oh, mana, mana? Ini begitu aman. Sing. Enggak. Cil melengah, bocah kau, berarti besau. Ya, lengah, ya. Cing. Cing, cing, cing. Cang biasa. Ya, ngomong, cing. Ngomong ini ya. Cing, cang orang cing, ah. Mun sing ada kau, cang udah ibu besau. Nah, nah. Kau, kau, malu baru besau. Ini. Kau, kau, malu baru besau. Ini malu. Ini. Ini malu. Kau. Kenapa, Mat? Iya, kalau Mat, Mat tuh mau kalau ya. Maksudnya? Mau kalau mau kesal, kita naik. Kenapa masih sana? Ada. Kejap, kejap. Kejap, kejap, kejap. Permisi ya, sampai kejap, kejap, kejap. Tahu kia. Ini. Ini malu. Tahu. Ini. Cing. Ini. Ini. Ini kejap, nih. Kejap, nih. Subuh. Subuh, subuh. Mau. Dengar, kata dia. Dengar, nih. Mat, kesal dia kena bawa sudah. Ini maksudnya, nih. Iya, ini maksudnya. Siapa kau, Man? Nah. Cik kau, Cang, ye. Oh. Ini kan kejap. Ini kesal. Subuh, ye. Subuh, subuh. Mau. Dengar gitu. Kunci udah, yo, besok cicing kaunya. Sudah, Kunci. Cing. Kan. Kau. Kan lalu pesu malu apa kau lu? Iya, tidak, tidak, kau, kau, malu baru pesu. Sing, pesu malu baru kau, kau. Iya, cuma dia gitu. Coba di rumah misalnya gitu, kurang canggih. Aduh, beli pesu ya. Woi, cicing. Apa aja dong? Apa? Jangan nafsu dong. Manipulasi dini dah, nih. Apa dong? Pesu, pesu. Ejakulasi dini. Manipulasi. Kena. Menci sing ada kau, jangan jadi mau pesu. Iya, nih, mana? Saya mau cek. Cing. Menci, udah, mau di sisinya, nih, Menci. Ini, ih, cang sengak, mau kan? Cang kok jelas. Cang pesu, cang sengak, mau kan? Ih, ngap, cing, cing, mau kan? Tadi gua pesu, cing. Sing masuk, cing, dapet yang pesu, no. Susah, inggih. Sing tahan, cing. Aduh, belus, yo. Pesu. Su, sing tahan, cing. Inggih lah, nih. Engkén kadén. Su ya, Ci. Sing tawang, Ci. Sing tawang mara bedik kocek-kocek. Su. Ampun. Ambel. Sing melengah nih. Nggih. Nih yo pesu, yo takon, Ci, pesu, Ci, ngawang. Gambar nih. Gambar nih. Yo gambar lah. Ci, sing ada kau kencang nih. Tuh. Ci melengah, Ci, nih. Iya. Aduh, sing ada kau, Ci. Oh, iya. Beli. Ini, ini maksud beli, ya? Iya, maksud udah urutan. Iya. Pertama, kedua, ketiga. Satu, dua, tiga. Apa, apa? Urutan. Berarti urut dua, baru, baru su. Ada. Urutan. Maksudnya? Satu, dua, tiga. Su, urutan ada nih. Apa? Mau petek ada. Yang pertama, yang kedua, baru si ketiga. Si beli, si. Mana lu, coba dong. Pertama. Coba dulu. Kedua, si bener deh ketiga. Kan mau nomor telu, cang su. Oh, bener ya, di beli. Adi bener ya, nih. Bener ya. Sing, ya beli. Oh, beli. Si pertama bener nih, yang kedua, baru yang ketiga ya beli, baru pesu. Lah, lalu cicing kan sih deh. Beli, sing. Ini cuma berapa? Pertama. Si. Yang kedua, si bener yang ketiga. Ada semua bener. Bo, bo, bener, bo, bener, bo. Sing, beli, ya, ya, cak, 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 ya, ya, ya. Boleh, boleh, ya, boleh, ya. Jadi siapa belum, ya, no, Rin? Kenapa, coba? Ini si Rin, yo. Yo, Rin. Oh, lemu. Enggak. Ya ngaku beli, ya, sing nyata. Pau. Ngajak nyamu, ci, aing kuat, ci. Bang, bo. Coba ada musuh seken, wih, ndak apa-apa. Bang, bo. Dia bersifat nak Bali, mapak nyamu paling ngénggal. Bang, bo, ke bapak, nih, mau jadi gitu. Ujang ke pang, ci, mapak. Pang. Sing kéné. Sing. Kowe mesti ketawa. Cang, aduh, sing. Manci. Tadi ci ngorin cang, cang ngorin ci. Balik ci mang cang tutur. Nah. Ci do emosi. Mestinya. Ngalah ci, kok pesu seduri. Oh. Ci jelema paling ngerti, ci harus ngerti. Ngerti, ngerti. Bungutnya toleh. Enggak, Bang. Toleh bungutnya. Enggak. Bungut cara bidan. Itu je ci, ajak sangkep di wantilan, Senin wantilan mah. Oh, iya. Benci wak belek kene bisa amah biasa. Ci harus ngerti. Iya, iya. Dia ngajak jelema keras, de keras, lemet anggo. Lemat ya? Ci harus ngalah. Sing ada lemat ya lo. Sing ada lemat ya lo, maka ci ngalah. Ini jadi. Ci ngidih pelih. Ini bisa ya. Untuk menjaga kebersamaan dan persatuan, menjaga solidaritas. Solidaritas. Menjaga solidaritas. Oh, bensinitas no. Iya. Solidaritas. Menjaga solidaritas apa? Solidaritas. Ngapa solidaritas? Ini bisa ya. Ci ngidih pelih. Ini gedé. Gedé, boleh. Nah, ya. Ciki, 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 ciki. Bel. Pau. Cang ngidih pelih. Suaranya. Cang ngidih pelih. Rasa ngomong. Bel, cang ngidih pelih sih. Iya. Tuh, tawang beli, beli, beli. Bel. Iya. Cang ngidih pelih. Nah. Cing lah pelih. Sing. Apa ini, Cang? Ah, apa wang, wang, di rumah mengerti yang ngomong. Serius. Tawang ci baju beli sih. Merasa baju beli. Merasa beli, dia beli, ya. Mau apa? Bel. Nggih. Cang ngidih pelih. Nah. Cing lah pelih. Sing. Apa ini, Cang? Wah, nah itu. Apa, Bang? Penting paling ngidih pelih tuh. Gini maksud dia mau nih, ya? Ya, coba apa dia, kan? Hah? Nggih. Nggih. Cang ngidih pelih. Kenapa? Cing lah pelih. Lah. Ngidih sana. Gua mau. Oke. Berangkat dulu sih. Menyi, nggih. Nah. Menyi pelih. Ci. Ini cang nih. Kurang ci pelih. Nah, boci nyuang pelih, nah itu kan ci pelih. Ci sing ngerti ya ngomong. Coba aja, Ci. Nah, nggih. Cang ngidih pelih, nah. Nah. Cing lah pelih. Liu. Oh, bung. Ané céné. Awah. Produk pelih, Ci. Boleh, no? Jadi, ya, Ci, apa aja gitu, lu ngerti dong. Iya. Ya, pesu udah nganggo étika. Di rumah ya, wéh. Di Dunon. Menyirik. Étika. Étika. Di rumah nih. Di rumah nih étika tuh sopan santun, bojog. Bojog ku sopan apa nih? Ci, bojog. Ngaji, Bang. Cara gitu dong. Ya, cara gitu dong. Ini nanti dong, bojog. Nanti dong. Ci, bojog. Ci, bojog. Maksudnya ini? Hanya sama bojog yang bisa berkomunikasi. Jadi yang ci bojog? Dong. Yang ci apa? Sang Rama. Rama apa itu? Ya, sekarang jagalah mulutmu, keponakan. Iya, itu Sengkuni ini ya. Pasti yang dari Rama tuh? Sing. Ada TV cang misi di Sengkuni itu. TV ci bojog. Maksud kami sopan santun. Kenapa? Belum sopan sih, udah ada tunas. Sing amah. Enggak. Sopan jin santun. Santun coba ya, apa jadi mangku? Cing, cing. Lu, cing. Iya, cing. Cing, lu, cing. Dewa Siwa. Sing takon, Dewa Siwa sih, cing. Maksud kan ada gambar lagi. Gua mau keluar gambar ini. Di sepak Soekarno, ada satu. Ada. Wah. Ada gambar lagi, cing, hijau. Ada gambar lagi. Cing, hijau. Nah, dia sing hijau. Oten, oten, oten. Bang, yuk gambar malu. Nah, itu yang berapa gambar? Ingat nggak gedé nih, orang yang dong? Ingat dong, nih. Wah, wah, kok nggak sih, gitu. Ini. Gambar, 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 gambar gajal tabuan dong. Apa dong? Nyet, nyet, nyet. Waktu itu. Ah, bodoh. Ingat. Tadi kita boleh kira orang ke Semar, kuliah kan? Ingat. Itu sih gitu. Udah, udah. Mereka benar, ya? Ngoyong malu, nang. Oli ke apa aja? Siapanya kena dia? Ingat. Lalu jika, anu, Iya. Kau bilang ada? Oh. Penteng lah ya, tidur, teng, teng. So, masih, cik, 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 apa? Duduk, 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 sini. Ah, pleret tuh, pleret. Oh, pleret. Bangun, bangun, bener, pleret orang lagi. Ini pernah lollipop orang lagi, tuh, ada apa sih, kalau lagi? Iya, meramal lagi bunga, coba balik. Iya, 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 iya. Boleh kena, boleh. Tinggal. Dola gugur, Pak. Ané lagu wajib tuh. Apa tuh? Inggih, matur kusuma. Kusuma. Suksma. Matur kusuma, Mas. Suksma. Matur ke kusama. Suksma. Matur sanana. SUK. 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 SMA. SMA. Sema. Sema. Suksma. Masuk SMA. Aduh, coba sakit geriang dia. Suksema. Suksema. Suk. Suk. Sema. Sema. Mang susuk. Beli semua. Suksma. Mak suksma. Matur suksma. Katuran suksma. Cing, cing. Lu, cing. Suksma. Matur apa? Suksma. Inggih, matur kusuma. Semeton seka Semar Pegulingan, baru 2 bulan. 140. Tidak wangi. Panitia apa aja? Ini aku. Nggih. Cek, cek, cek. Ci kéngkén répot ci dadi penabuh kok. Bang, bang. Pindah bobo lantang bangun nih. Bang, bang, bang. Pasti ngumbah pok dia. Bang, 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 bang. Saya minta uang dong. Apa? Pipis. Ada lu. Cek kan lu tuh lagi ini nih. Masih bunyi. Risapné nih, pemain ya, risapné. Cek. Iya. Nih mati. Eh, gua hidup, Ci. Nih, buat lemu sing ngawang, ngawang unduk sing, Ci. Cek, cek. Cek, cek. Yang mana dulu, nih? Ah, wah, gua mau ngeliat. Wih, dok. Kau tahu buat lemu sing ngerti, ada anu, anjing. Iya. Bedé-bedé apa belih ci liak, bedé-bedé apa belih ci liak, nih. Iya, nih. Liak tuh jadi dalam keadaan tertekan, suwut si belih liak. Ada gitu. Coba ke sana liak, liak apa belih? Hah? Liak, hilang sana. Ini mamah nih. Liak kurang. Apa belih liak sebenarnya? Karena sama sana. Di bidan liak sama sana lu boleh mah sini. Bidan ada liak sama sana. Kalau bidan liak. Dan kuat. Oh ya gitu, kuat liak sama sana. Iya, jadi ada mau liak ada sama sana. Apa bukti nih? Sana hilang. Hilang kenal, eh? Ninyo kama. Liak apa sih sana hilang? Oh, berarti nyo orang itu. Hilang kenal. Nah, nyo orang dah kau jangan kau. Aja suwut belih liak, kada nyi alo ada di liak. Lagi ada. Ulah alo bungut ye. Ada nyi alo ada di liak. Man. Suka di liak. Ini kan cara apa kalau di liak? Iya, jadi dia ada bawa ngidang liak berkembang. Apa itu? Sing ada ngidang liak berkembang. Man. Kayaknya ini kan dia ngere-ngere apa sing ada dongos. Aduh, ini perempuan yang gelapungnya. Pembali jauh. Ini daun, eh. Iya, pepadang daun nih. Hah? Lampu merah nih, Mang. Maksud sih, Ken? Beli apa, Mang, lihat? Maksud sih, ya? Malah nengkleng, bedik, bu kuning lampu. Begitu malah kenyang, ke kerabe boy hijau lampunya, bin ke pinggir ya. Begitu bin merah, bin ke tengah, begitu malah kenyang, bin uling keluar, malah. Beli apa, Mang, mulu? Nih, saya taruh di daun ini. Sétra bo galang-galang misi lampu ketara énggal. Masa cinggan? Énggal tepukina ngeliat itu. Di peken Sukawati ya? Iya. Di peken samping minimarket tuh. Sing bani. Oh, sing? Ya ada pegang kalau itu. Liak setengah mateng ada itu. Suliang sebelum. Apa ini? Apa ini? Cicing mana orang kio? Ini. Cicing kan hilang. Cicing ci hilang. Hilang cicing kan. Kengken nih. Tuh, karena sudah bocah ini nih. Bener sing tepuk tangan apa? Karena hilang. Sing maksud hilang nih kengken. Ini ngalah sebenarnya cicing kan. Adi cang takon ci. Maci tepuk tangan ini ada kodak. Cang sing nawang cicing di jalan, cing lah cicing di jalan, cicing dia. Itu cicing kan? Coba miss call DJ. Eh, busan ada kalung tuh bu manci. Iya sadar, sap boleh. Sira sané madué nak alit, makta gelang wau wénten ulung, niki ambil ring bondrés. Niki emas apa palsu? Ah, Ketahuan. Bisa tulah hidup. Apa? Alpaka. Niki. Emas tuh emas tuh macam-macam. Sira madué niki. Emas nika. Yang menawi wénten kehilangan. Anu ya? Sekoten tanah. Sedua langit. Ini, ambil begini. Anu lo, Kristi terang jero. Adi kemul aku ngomong. Kemunahan. Iki ada masalah? Ada. Ini baru ya bangkau. Sira madué. Ah, sira sané madué gelang tangan anak alit niki. Urusan. Tenang, nggih. Di Bradetan gelang milik dia. Ada di. Oh, ini lah. Ini. Iya. Ih, kacung ada orang. Iya, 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 iya. Iya, iya. Di konyang gitu berjalannya. Nah, miring ada. Miring apa? Tuh, berjalan kan miring ada. Miring. Oh, miring. Sing, nggih, bi jebos dados ambil ring Pak Klian. Oh, coba Pak Klian nyerahkan. Apa Klian kan nyalukin rangda minyak. Ini rangda ngomong gelang. Nah, bisi. Wénten. Wénten. Siapa duit? Apa Klian? Bener lah. Dan. Apa ibu lagi nengke? Tuh, ya sing gelang, sing. Bu lah, Bu. Hah? Coba dicek. Ini, ini, ambil, ambil. Ya, ambil. Gelang emas ini. Ya, dia sugih ya. Gelang di Jawa dah. Mas, mas. Mas, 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 mas. Eh, Bu, coba membedakan emas jak sing kena, Ben. Puasa ya? Yén puasa emas ya. Kan Idul Fitri ya. Iki, Bu. Patut iki. Benar rambutnya ini gelang punya toh? Eh, benar. Ya. Benar. Ini mah ragu kan ya? Benar, benar, benar. Nih, ini mana? Masih dia ragu. Iya. Ini udah ya. Makanya aku lihat juga nggak ada. Saya mungkin main gini, gini, gini. Masih mungkin, gini. Saya kita. Kan sih? Udah restoran aja, kayak gitu dia apa ya? Lo ngundang liak di Batuan. Calonarang sih. Nyén sing nawang gumi Batuan liak galak-galak ini. Udah main kan? Udah main aman sih. Bang, ya sengket, eh. Cicik jauh, sih. Eh, liak ini demen cetik. Hah? Cetik nasi, eh? Oh, gampang aja saya sama cetik. Cetik apa? Yang buat yang lain. Apa dong? Cetik babi dah. Cetik boleh ada cetik pojok. Oh, oke, saya bisa cetik pojok. Cetik babi, cetik babi. Cetik pojok, tidak melengah. Binatang dilindungi jangan cetik, jangan melengah. Cetik babi. Eh, dia ngawak-ngawak, liak galak-galak nih. Awal sih, nih, ini lelah sétra Gandamayu. Dua ada sétra Gandamayu ini. Rumahnya sétra udah kang pulsa. Apa dia? Sétra seluler. Dia ngawak-ngawak munyi ngam. Apa dia? Bumi tengah ini. Bicara bumi tengah. Dah, coba cina ilmu nang bangkau dari situ main ini. Aja, aja kalau bangkau sih sangat dan dia. Ya, lihat dari sini lihat, eh. Boleh, Nai. Panik, eh. Oh, panik. Sekarang. Kan? Nau, nah, eh. Main, ya. Sama tombol. Ini masih cek, cek. Tadi jam, nah, ini dia. Masih aja, nah, sana. Ini ada undang, cek, orang kau lihat. Ini masih undang. Sana, sana, undang. Masih kita undang, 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 undang. Udah, sembari ini. Loki. Sampun reki sandikala. Sida. Lu kan pales. Tapi mau gending bungut ci. Lo, saya masuk. Oh, iya, iya. Oke. Suling, suling, suling. Suling, suling. Suling, suling. Sampun roki. Siap, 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 siap. Kala. Sampun. Nah, ini dolar yang mungkin les kulit nih. Samudra kesandi. Ah, nah, ci ben penyanyi. Eh, coba. Padi bikin apa? Dia slow kan, betul, Mas? Yang dua, yang dua. Nah, sing nang upin sesap kan ada, Mas? Sing nang upin, ipin apa? Yo. Sampun. Terus, terus. Cakar aja yang nyulik. Eh, lah, Upin. Si jeneng si ngerokok gini, itu amai si rokok, eh. Dikit nak merokok, ben kaput anus nasi. Ampun, ben, ben, terus. Basur, basur. Nono, nona, no. Len, len, gede aku bungutnya, ben. Nono, ben. Nggak ada Upin, Mail pun boleh. Mail sama Isan, Upin. Dijawab sih, dijawab sih. Weh, kene iki bukan membuat, bukan membuat. Ini mesti mau ganti oli. Apa? Ketap. Ketap, bukan. Hei, dia suling. Nono. Suling, suling, ya, suling. Eh, bungut sih mau balik. Suling, ya, suling. Ah, kita kecil, kita kecil. Oh, lale, oh. Sembara. Ketika kau dengar sebuah gamelan langsung. Iya, ini nama klasik di Mengeneng. Ayo, Niko. Ada, ada selfie, ada selfie. Sampun. Ngoyong, ngoyong. Sandi kala. Bakat sih umur jadi. Ciko pecah lo. Sampun rege sandi kala. Ayo, ayo, ayo. Ye, di mendingin. Main dong, boy. Sikit. Nyaman ki aja. Iya. Kembaran. Iya. Ini bungut di patuh. Cil. Tuh, ya selfie. Aduh, iya. Awak, Cil. Nyén ngaba bonsai main. Eh, pasti. Cil, nih. Ji mengene. Pasti liu meli beng. Wes, sekarang, Ji. Inggih. Dingin-dingin apa, Ji? Dingin. Apa? Apa, Ji? Inggih. Yang liu dingin apa? Ya, coba mengene. Nah. Ding serang, nah. Oh. Sekarang. Cinta, cinta, ini. Cinta. Yang gending serang. Cang gending, cang gending. Gending, gending gaul, gending gaul. Cang gending gaul. Gending, yoi. Oh, yoi. Yoi. Hebat nih. Oke, saya akan nyanyikan sebuah lagu gaul dengan judul Yoi. Komen dengan Yoi. Yoi. Coba. Yoi bungan sandang. Melayu-layu. Di zaman nih. Yoi judulnya. Lagu gaul tuh, yoi judulnya. Eh, ini kau masuk deh, masuk deh. Yoi, yoi, yoi. Oh, iya, ngomong iya. Naik, coba. Sampun reke sandi kala. Nyoh cake. Yoi, yoi, yoi. Atine aja pedih. Marah bungutnya, Cik. Cicing pada ulun-ulun. Melam kilit bungut cingan. Minab Widi. Nyén ngorin magamel? Andai ku tahu kapan ajalku tiba. Iya, kapan tiba ajalku. Aduh. Ternyata ada jodoh. Bendera, siap. Dia hormat dia. Kak, cang ngorin pidan. Yén ada né ngugul kéné nunas ica ci. Apa? Pang sing jejeh bayu ci nebo di kalan ada ngeliak ngugul cai. Nunas ica, ah. Om, om, om. Sing mangku pas mangku jemput langsung. Eh, sini, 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 sini. Oh, serius. Asal. Ramayana. Apa Ramayana? Ramayana. Asal. Pranayama. Hare Krishna. Karo sodana. Oh. Benar. Hare Krishna. Asal. Pranayama. Karo sodana. Om Sum Swaha, Om Swaha, Parama Santi. Aku baru mulai besuwun. Eh, jangan nih. Iya. Sekana malu, darmaning Semar Pandawa. Mungil sih. Karo sodana. Om. Jangan, jangan, jangan. Mungil. Iya. Ini tahu. Eh, mau bangsat, woi. Bisa bangau di panggung. Aduh, Abang. Aduh. Nih, sudah dikejuk teroris semua. Asana, pranayama, tengkejut. Tengkejut masih kesiap ya. Pasti kamu juga ketawa ya. Ya, ya, ya. Memang cik kemana apa ini? Apa sing respek, respek, mental ngono aja. Tahu. Nasi dolar putih. Isi aja ya. Ini Betara tak mungkin. Adi, mana cak berdoa, ingat saja tentang itu. Lu tak ingat kenapa? Bagi jawab putih. Sahabat karib cang uli pidan tuh. Ya orang konsisten. Iya. Mempertahankan kehitamannya. Iya, Mek. Iya. Yo, ibu ngenser. Serius. Satu, iya. Bling, bling, dek, dek, indong, indong, indong. Jadi bungut siapa sini? Gamelan. Satu, iya. Cicit dong. Kene lah, cicit. Satu, iya. Atur piuning titiang, ring niki berita panggilan kelahiran seekor celuluk. Serius deh, ngomong, Mas. Seekor celuluk ditunggu oleh keluarganya. Iya, woi. Satu, iya. Jadi, Pak Dili, malah. apa kéto inyong. Kéné bungut aja. Nami Pak inyong, inyong kéto. Iya, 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 iya. Happy birthday to you. Ini dulu, ya, sih. Pasti liu mripé masisa urutanné. Hei! Ya, kang kadiang apa kita celuluk? Inak warah kena sang pradasana. Aduh, aduh. Si siap dah, Bos. Aduh. Aduh. Ini. Apa, apa saja lagi? Eh, celuluk cai. Nyén ciné? Belang-belang anaké cai natasang nyén celuluk nénén sujatiné. Sujati apa? Mantri. Mantri apa? Mantri éwan. Wéh, nyén ciné? Ci apa nyiné? Ada apa, Celuluk? Ada. Ada apa, Celuluk? Nyén ci? Dagang anting-anting di Pekan Sukawati. Apa? Dagang anting-anting, orang. Nyén ci? Oh. Wih. Oh, iya, ini lagi celuluk nih, Ci. Eh, daging batis. Sehat tuh, dolar wes lem dia bet tuh. Iya tadi celuluk. Eh, rumah batis ini. Wes lem saya udah ada nih. Pinggir. Batis sebelah buah gimana? Ini jelek. Jelek itu lah. Jelek itu lah. Pasti meseduh batisnya. Awak lagi meseduh, dilapisi dengan aspal gemulak. Kan ke telapak batisnya selem nih. Uling kéné nih. Pasti uling di daerah timur nih. Eh, Cilu. Sudah lama kok hitam begitu? Aku kan misi renang nih, nanya. Renang, apa namanya? Eh, lu kenapa? Eh, siapa walu nanti ini, ah? Nah, kemudian gimana? Mirip ci sing nawang peraturan, jani tanggal merah, ngujang sisia bang ci masuk. Nu cuti Idul Fitri mau keluar. Ijo jang batis itu tadi bisa gitu. Ini pas lagi nemu batis. Eh, saya udah kaos kaki, saya terus halo. Eh, saya udah jelek sih, udah batis. Batis yang buat jelek tuh bin jelek kan. Itu seperti kena kompor meleduk. Ada ci batis, batisnya dong. Kan tawang ci badan kayu sono kleng. Nyén nyingorin maya di nyimai. Dicoba yang pintu. Maksudnya? Yang utus orang mana? Utusan. Oh. Hei! Nyi nagih nguwuh ke jagat dirah dirah nyi, jagat dirah, jagat dirah jauh. Memang. Nyi nah. Oh, iya. Iya nyi don nguwuh kan, don nyi nguwuh kan, jang ijo ya telu. Sang kesiap matiang anak gua nyai tuan nyi. Senawang apa? Celuluk apa? Asal bani ci mecelep ke bumi dini mulih sing selamet ci. Ijo lakon ci mulai. Ngelodang. Bisa kena palak ci. Ngawang. Jadi jauh. Sini orang. Jangan orang. Ngawang. Jalan, Rajo. Sing lawan bubur. Apa arane? Ya ngawang, énggal sugih. Hari itu. Mau uang. Disingkat mau uang. Menang kaja, mekurung ci. Apa tuh? Ngelogor. Ini logor. Di logor aja. Sakah. Oh, sakah. Itu sakah. Ini sakah, nak di mawang, menang kaja ngelogor. Iya, ning kanti menang kaja ci sing tepukin. Jadi gitu. Monkey Forest kan bet. Nah. Sudah cacat. Jadi, nah, yén ci dot selamat, lain ci yén ci dot mati, dini ci ngoyong. Ayo. Dot selamat ke buaya laku ditu ya ngoyong. Itu selamat dengan kapal tuh ya. Itu dot selamat ya. Cacat. Cacat. Lalu. Hah? Mulai kan? Pak, mulai dia udah bang kemit. Iya, mulai. Dia itu kemit. Aduh, darah lagi udah mau pamit dulu. Wih, pamit dulu, serem aja. Dia malu. Oh iya, titiang perintah, alam titiang perintah. Daripada tiang mangkit, jelek titiang. Pakai sapi, pakai sapi. Ambilkan semua guru. Ratu, kemudian dia ngedek mangku. Tadi mangku perintah, Ci. Kukut. Ku. Ku. Eh, lihat baik ke siapa? Ternyata lihat lemah jantung. Eh, suka cak-cak, eh. Cak. Nenek. Paksa dia. Nenek, nenek. Tuh. Wah, dah, wah. Weh. Apa? Sopir? Oke. Ané suba madan jam. Setengah jam. Iki carané pang sing makelo gelah-gelah ngajoh ke Tabanan. Makasih ya sudah berpartisipasi. Terima kasih, terima kasih sudah berpartisipasi dalam acara kami. Sampai jumpa 6 bulan lagi ya. Iya, nalih. Tolong dicuci lagi dulu ya. Ya, oke. Awak kan kadang saya bisa takut, kan? Apa kéné panitia? Oh, inggih, mangkin tangkil ring Gusti Patih. Dah, salah saja. Ya, ini ngoyong. Ija. Ija, eh. Masih ini tembus. Ini ada sang kita di sini. Maju-maju. Ayo, Patih, keluar. Hebat, Cik. Ah, ini Gusti Patih. Jadi sama kalau jadi sini. Ada aja kamu sepak dong kedengaran. Pamitan lugra titiang dadi Gusti Patih, titiang parekan sareng tiga sampun. Saya matangkil saking jam 9.30. What are you? Ya. Kadi téjanira Sang Hyang Surya. Lén cinastetaning buana ri pamijilan Palungguh Gusti Patih. Tujuan wang rimis. Sono iya dewa kalau marikanang bangun sitra. Nih. Iya, iya, kita menteri. Sampun, sampun. Iya, sampun saya. Ngonté-ngonté mata memang dumilah. Muas ngacur apa? Muas sulang kanak. Adéng-adéng, arwa dumilah. Wah, pokelé, mendé. Ayo. Aduh. Banyu duit duit kanan gampang. Anggén senjata pusaka duit. Iya. Cénané, cénané. Ring dija makan titiang kuwi pepel kucing. Iya, marikanan swarga loka kaya. Ring swarga loka. Sekali sanang ira. Wah, pinaya dia. Maksud kadi bawa Gusti. Wah. Wah. Titiang. Yuan wareng baru aja nyamur. Dari napi tu? Wareng baru aja. Ring tengah mana? Tengah mana? Ring tengahing wana pangadeg Ida Sang Merga Raja. I singa déwaning alasané kalintang manurama. Aé. Wah, iya, kita muji-muji kuat. Nénten muji kawéntenan sapunika, sayuwakti paling muji. Wah, mangké enak, enak. Wadahnya enak. Inggih, inggih. Iya. Muas Surando. Nanging pariatna ngiring pariatna Palungguh Gusti Patih. Iya. Inggih, margo, margo, margo. Oh, ayo, tuh, nari, payah, tuh. Oh, iya, siap, siap. Dura semawa, dura semawa. Oh, iya, benar. Hah? Keras, Nek, keras, Nek. Oh, ayo, kita memajukan lawan sira latihan das. Yo, ci ajum-ajum, bila dingang ai. Oh, aji ulun. Lélé. Oh, aja bener. Lélé. Di lélé jangin duran. Oh, duran. Duran, kulen. Oh, iya, iya. Wah, wah, enak, aduh, Mas, kulen. Oh, iya. Wah, pian sampun tadi. Oh, iya. Wih, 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 wih. Ayo. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Wah, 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 jero, jero. Waduh, waduh. Iya. Saru, saru. Wah. Wah. Iya. Wah. Iya. Wah. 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 Iya. Wah. Iya, iya, iya. Wah. Wah, wah. Sing ngerti apa? Once again, once again. Oh, ini kedua. Oh, ini kedua. Ajak mereka dengar-dengar. Mampu ya? Iya. Mampu ya? Kayak bos sedang kita, Bel. Bahasa gegangguan. Wah, aneh. Sampingan, sampingan. kami ugra, titiang Palungguh Gusti Patih. Menawi kawéntenan tiang mabajong ngiring, pinaka Palungguh Gusti Patih nika rasangane subakti nika. Lemah dalu iring titiang Palungguh Ratu niki ring karang kepatihan. Anggén titiang nyelimuran sajeroning kawéntenan kauripané mangkin. Wantah sangkaning subakti sayuwakti. Mangkin medal Palungguh Gusti Patih. Napi menawi ta wénten tiang pawecana ring kawéntenan titiang, parekan Gusti Patih makasami. Durus pawecana. Titiang. Paman gelah sing ada lén mula mabarapan rakyat patih Baskara Mangguna. Pinaka aling-aling Kediri Raja. Pinaka duta ané madan Ida Sang Maraga Murbeng Jagat Ida Sang Prabu Erlangga. Indik napi di Pamekasan? Bun bani né Walunata mai guminé benyah. Ayo. Loh, mungkin sadi ngalih juga. Loh, enak nuturi lampah sira. Titiang wantah parekan parek ring pamargan Palungguh Gusti Patih. Yén sampun sangkaning titah, milanin muasta darmaning kapatutan, napi men malih? Loh, enak, padahal enak. Inggih, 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 titiang ngiring, titiang ngiring, titiang ngiring. Mangkin Palungguh Gusti Patih jagi mrika ka jagat Girah Diraja, ngeboka nyiatang minakadi Walunating Dirah. Asapunika kawéntenan Palungguh Gusti. Yo, yo. Wah, jelas. Wah, wah, wah. Wah. Jah, sampun pamargin kami Gusti Patih. Iya. Sing masa berjalan itu. Mangkin sampun prapta marang alas. Suba deka dini. Kan ini di alas Dirah. Kenapa ini? Kang Madur kamu cemburu kadang alas Dirah. Wah, serem, serem, serem. Wah. Wah, ini ulun tanjung ni. Wah, ini ulun sampun weruh ring suadan mari kesian. Kéwala gelah né jani sing kejejeh mapan nawan suba cén ané madan sang kesatria. Waduh. Wana mari ranakatu. Iya, jaya mari ranakatu. Wah, muli wibawa mari ranakatu. Yén kanti menang di pesiatan, cuman ané madan jaya. Yén pecah mari ranakatu. Yén mati di pesiatan, warga kesuargaan tepuk. Loh, enak makin rumah paman kali. Oh iya, ya, sabar, sabar, ini rumah, rumah. Ayo walung aja. Suba nyaluk ané madan Engsap Surya sandikala.